fi'n cofio fel, unigolyn yma'n dod lan i befyd lac y bod fel, o ie, fi'n mynd cael rhyw gyda Katie ar ôl heno. Ond mae yna elfen hefyd dros bod yn dyn a cael dyn arall siarad i ti fel na. A hefyd trio bod yn ymwybodol sut allwch chi newid y sgwrs neu jyst dweud bod siarad fel na ddim yn iawn. Beth am ni siarad tyma bach am gerddoriaeth te? Pam wnaethoch chi penderfynu sgwennu a creu cerddoriaeth am bethau difrifol hefyd? O'n i rili eisiau creu album oedd yn kind of adlewyrchu profiadau personol, ond gyda cerddoriaeth, ni rili eisiau fel pobl i uniaethu gyda fe a cymryd fel rhyw fath o negeseuon mas o fe. Fel dyn ni fel band wedi kind of, wedyn nhw, ni wedi bodoli ers blynyddoedd nawr a ni fel triawd wedi kind of mynd trwy fel profiadau yma lle, okay, mae hynna ddim yn iawn type thing. A o'n i really just eisiau defnyddio fel platform ni fel band i trod rhannu negeseuon o fel gwrwydod positivity a fel kind of feminism a stuff fel na. Pam ych chi'n credu gall cerddoriaeth bod dull rili dda i ddeall ac i helpu pobl i ddeall pethau difrifol fel hwnna? Ffaith fod pobl fel ni neu dynnu'n eraill ddim yn ymwybodol o peth yn reiddiol, a wedyn ti'n beidio ac o bod mae'n bodoli, ti'n meddwl okay, pa fath cymuned yn ni byw yn dda os mae'n rhaid i hynna bodoli o gwbl. A wedyn mae'r cerddoriaeth yn fwy ongl newydd arno fe wedyn i unrhyw un wedyn, jyst wrth gwrando arno fe o tro gyntaf, i trio deall pam mae pobl yn mynd trwy pethau sy'n digwydd. Wedyn gyda themau sy'n digwydd yn y ganeuon, yn hytrach na just peidio weld y post a peidio meddwl dan y problemau. O'n i mewn sefyllfa rili lle o'n i'n agored i niwed a fi'n cofio fel unigolyn yma'n dod lan i befyd lac y bod fel, o ie, fi'n mynd cael rhyw gyda Katie ar ôl heno. Ond mae yna elfen hefyd dros bod yn dyn a cael dyn arall siarad i ti fel na. A hefyd trio bod yn ymwybodol sut allwch chi newid y sgwrs neu jyst dweud bod siarad fel na ddim yn iawn. Ond mae rhyw fath o cyfrifoldeb gan gallu cael sgwrsiau hefo dynion arall fel na heb teimlo fel dych chi'n rhoi eich hun mewn sefydla llach ble chi'n falle agored i cael ffeit da'r person yma. Pam mae sound, yr ymgyrch sound yn taro tant dych chi? Pam ych chi eisiau cael sgwrs dyn ni? Dwi'n meddwl bod e'n ymgyrch rili bwysig oherwydd o ran fel problemau sy'n codi oherwydd misogyny, y ffordd rili da ffix ar ein nawr cael dynion i siarad gyda dynion arall amdano nhw. A mae'n eisiau rhoi pwyslais ar y topic yma hefyd, cos os dyw fel Katie'n dweud, os dyw ddynion ddim rili trafod gyda ddynion eraill ynglyn â'r bethau yma, neu hyd yn oed ddim yn sylwi beth yw'r materion sy'n rili effeithio nhw, wedyn fydd dim lot yn newid. Yr fe'n bwysig i gael fe mas a pam mae'n bwysig bod ni yn gael fe mas? Pa fath o effaith gall hwnna gael hefyd? Mae'n wneud i bobl meddwl falle os nhw ddim yn ymwybodol bod rhywbeth sydd wedi cael ei ddweud neu ymddygiad rhywun sydd ddim yn falle iawn. Falle mae'n wneud i nhw meddwl dwywaith cyn falle wneud yr un peth neu dweud yr un peth rhywun. So lan at y bwynt yna, does neb wedi dweud hynna oddi wrth nhw am resymau am just efallai bod yn ofyn i wneud. Weithiau mae pobl ddim yn ymwybodol bod beth dyn nhw'n dweud a wneud yn anghywir, so fi'n meddwl roed y cyfle i pobl ddysgu yn rili bwysig. Yn eich barn chi, beth yw perthynas da? Beth mae perthynas da'n edrych fel? Yn wedi jyst gyda cadw beth yn agored hefyd, os mae yna unrhyw fath o problem sydd wedi dod i fyny a mae un person yn meddwl bod yn iawn a llall yn meddwl bod e ddim. Just hydrach na cadw bethau yn passive-aggressive neu beth fel ni, just
ffeindio y fformat i gael y sgwrs yna mewn ffordd sy'n actually mynd i draddus bethau. Iawn i siarad. Cymorth iawn. Popeth yn iawn.